bơni abih bang ayŏng adơi met wa ƀôn sang anih tơjĕ hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi ră ruai grăp hrơi mông kơ ană mơthưr ană ƀôn sang Dega ta kơsem lăng kơ tơlơi truh mơ̆ng anai pơ anăp. Anŭn lĕ hrơi anai jing lơ 21 met wa kiăng pơdah brơi kơ rĭm čô kơ ayŏng adơi ƀôn sang Dega ta kơ bruă. Yua dah lu mơnuih kơ ñu kơ bruă kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam anŭn lĕ hiư̆m pă ñu jing. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀai ñu mă bruă hăng hơdră Tổng thống Donald Trump anai. Anŭn ta ƀuh Tổng thống Donald Trump ta ƀuh ñu tuyên bố ñu ƀu kiăng ôh kơ ƀing mơnuih ñu yap độc đảng, độc tài. Ƀing mơnuih kơ tơlơi tŭ juă mơnuih ƀôn sang ñu yua đặc biệt là Đảng Cộng sản. Samơ̆ ta ƀuh khua Mi anŭn lĕ tơdah ñu ƀu nao jĕ giăm ôh čar Mi hăng hlơi ñu kiăng ƀuh ƀơ̆ng. Lĕ tơdah ñu ƀu jĕ ƀu kiăng hiăp hăng čar Mi hlơi ñu kiăng kơnang. Yua anŭn ƀuh Đảng Cộng sản Việt Nam mơ̆ng anai pơ anăp lĕ ñu hiăp lu, ñu kiăng bưp pơhiăp hăng tơlơi ră ruai hăng khua Mi Tổng thống Donald Trump kơ bruă kơ tơlơi lŏn čar mơ̆ng anŭn wơ̆t tơlơi sĭ mơnia ñu yua tơlơi công ngân giá thị trường, kinh tế về thị trường anai. Yua anŭn tar ƀar lŏn ala yua kơ mơ̆ng arăng tŭm lŏn ala arăng ñu ƀu kơñăm ôh mă bruă hăng tơlơi sĭ Trung Quốc, ƀôdah Nga, ƀôdah Đài Loan, Nhật Bản, Philippines, ƀôdah kiăng sĭ Việt Nam. Yua kơ arăng hướng djăp čar nao pơ anăp čar Mi sel đôč kiăng tơlơi pơdrŏng. Tui tơdah Việt Nam lĕ ñu ngă khăng ñu ƀu kiăng mŭt ôh kơ čar Mi, hlơi ñu kiăng tip Trung Quốc kẻ thù của Mỹ, ăt ñu mŭt Trung Quốc, Trung Quốc ăt mŭt Mi mơ̆n, tơlơi ƀuh ƀơ̆ng. Anŭn yơh ta ƀuh hmâo ñu yua chuyên gia Việt Nam dŏ čar ngao hăng tơlơi tlaih čun kơ bruă bình luận, kơ bruă chiến lược, chính trị và kinh tế nước Mỹ, Việt Nam với nước Mỹ, laih dơ̆ng đảng ƀing ñu yua chống cộng. Hiư̆m pă ñu jing. Cộng sản ñu chống Cộng hòa, hiư̆m ƀai ñu ƀuh. Anŭn tơlơi mơi hmâo sa video brơi abih bang ană tring ƀôn sang ta kơsem lăng ñu pơhiăp tơlơi Yuan hăng tơlơi anai. Mơi wơ, mơi kiăng pơdah lĕ brơi ñu pơhiăp tơlơi Yuan ih hmư̆ klă mbĭt, tơdah kâo pơhiăp mă lĕ anai ñu ta ră ruai. Ôh, ƀu djơ̆ ôh, mă lư pơhiăp ñu hil lĕ mă ñu. Anŭn mơi hmâo sa video brơi ih lăng ta bình luận tơgŭ, ta kơlăng pơñen ta djơ̆, ƀôdah găl, ƀôdah hiư̆m ƀai ta kơsem lăng, tŭ djơ̆ ta lĕ ta ƀuh, hơdră tơlơi anai mơ̆n. Anŭn mơi brơi sem lăng tơlơi video pơtlon anŭn. Sem lăng. Anai. Là Bộ trưởng Bộ Chiến tranh Peter Hegseth đã đến Việt Nam cùng với lại Thứ trưởng Bộ Hải quân Anh Hùng Cao. Thế nhưng mà chỉ có một hai ngày sau thôi, trong lúc mà phái đoàn của Bộ Chiến tranh đến Việt Nam đấy, thì có vẻ là thân mật lắm, hả? Peter Hegseth là gặp Tô Lâm, bắt tay, bắt chân, bắt tay, bắt chân. Nói năng rất là Anŭn yơh, xuyên tạc là bắt chân rồi, bắt tay, hmâo là bắt chân rồi. Chỉ có mấy ngày sau thôi thì Tổng thống Trump lại đưa ra một cái quyết định rằng là một cái nghị định là phải nghĩa là chống cộng, chống cộng sản, không thể nào mà chấp nhận cái chế độ cộng sản trên thế giới này được. Thật ra rằng là có hai cái tín hiệu đó. Theo anh nghĩ thì là cái mối giao thiệp tương lai giữa Việt Nam, Trung Cộng với lại Hoa Kỳ nó sẽ đi đến một cái con đường nào anh Hải? ยอมดื่มเหล้าน้อยลงสักหน่อย Pap ñu ƀiă anai, ñu dŏ dah kiao biă. Dah. Thưa ông Tuấn, thưa quý vị, từ khi mà lên làm tổng thống đời thứ 45, Tổng thống Donald Trump đã tuyên bố ông muốn tiêu diệt chủ nghĩa cộng sản. Và lần này cũng thế. Và có một điều chúng ta biết là ngày từ xưa đến giờ Việt Nam phụ thuộc vào Trung Cộng khá nhiều. Phải nói là những lần mà các quan chức của Việt Cộng mà nhậm chức đó, là trước khi nhậm chức đều qua Trung Cộng để nhận lệnh thiên triều. Và sau khi nhậm chức rồi cũng đều qua bên đó. Bằng chứng là cái thời ông Nguyễn Phú Trọng đưa ông, một số người qua bên Trung Cộng để xem bên ông Tập Cận Bình có đồng ý hay không. Nếu ông đồng ý á, thì mới được chấp nhận và về mới được phong vương. Đó là thành một cái thói từ xưa đến giờ rồi. Nhưng mà những năm gần đây á, là chúng tôi thấy rằng là vì sao về vấn đề nhân quyền Việt Nam lại có mặt trong cái hội đồng nhân quyền. Thì nếu Hoa Kỳ họ nói thẳng luôn, còn nếu Hoa Kỳ không chấp nhận thì Việt Nam không bao giờ được gia nhập đâu. Nhưng vì Hoa Kỳ muốn kéo Việt Nam ra khỏi ách thống trị, kéo Việt Nam ra khỏi ách thống trị của Đảng Cộng sản Việt Nam. Bây giờ ứng cử nhân quyền và được đậu vào là lý do đó. Và bằng chứng vừa rồi chúng ta thấy khi Tập Cận Bình suy yếu, Thì là bắt đầu là có những vấn đề thuế quan ngay đầu tiên khi mà Hoa Kỳ đưa ra vấn đề thuế quan, áp dụng thuế quan là ngay sáng hôm sau là chính ông Tổng Bí thư Tô Lâm điện cho Tổng thống Donald Trump điện. Cái dấu chứng đó tôi thấy rằng là Trung Cộng suy yếu thì ông Tô Lâm mới dám làm điều này. Còn nếu mà Trung Cộng mà vẫn còn mạnh mẽ, Tô Lâm không dám làm điều này. Và bằng chứng sau đó là ông Tập Cận Bình có qua Việt Nam nói chuyện. Ok, ta tơlơi čun biă kơ tơlơi ruă rơwe chuyên gia kơ tơlơi pơhmutu kơ tơlơi tơlơi čun kơ bruă kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ta thâo lĕ Đảng Cộng sản Việt Nam ñu hmâo kơ tơlơi jĕ giăm ñu yơh. Kơ tơlơi čŏng gong, kơ tơlơi lŏn čar Trung Quốc, kơ tơlơi trong đảng kơ ñu pô. Yua anŭn yơh, hmâo hiư̆m pă, ră anai tui lŏ Tô Lâm, laih dơ̆ng trong nội bộ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Ră anai lĕ ñu tui duah kơ Mi. Yua hơget, yua tơbiă mơ̆ng ñu iâu Tổng thống Donald Trump tĭt nua tuh jia kơ Trung Quốc, laih dơ̆ng Tập Cận Bình lĕ ƀu thâo pơhiăp tơ ôh, laih dơ̆ng lu mơ̆ng lŏn čar hmâo tơlơi rŭng. Anŭn yơh, Việt Nam ñu ƀu bĭt tơbang tơdơi dah ñu bang Trung Quốc, Tập Cận Bình lĕ, Trung Quốc lĕ, hiư̆m pă. Hơget tŭ yua kơ ñu, mơ̆ng anŭn ñu kơdŭn đuaĭ mơ̆ng Trung Quốc. Laih dơ̆ng, ñu nao mă tơngan hăng Mi, hiăp lŏm ta anai kiăng tơlơi čĕ čuh lŏm Mi kiăng Mi tŭ jum tơ ñu. Laih mơ̆ng anŭn dơ̆ng lu wơ̆t arăng tơña yua hơget Việt Nam vi phạm kơ bộ luật nhân quyền. Ăt tŭ ñu tơ arăng tŭ ƀâo ñu mŭt Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc mơ̆n. Yua pă, tơlơi anai lĕ jing hơdră Hoa Kỳ, ñu kiăng tui pơđuaĭ hĭ mơnuih kơ Đảng Cộng sản Việt Nam kiăng tơbiă hĭ mơ̆ng khối ách kơ tơlơi độc quyền độc tài Đảng Cộng sản anai. Ñu kiăng lôi kéo tơbiă hĭ ƀu brơi tơ mŭt mă hăng tơlơi Đảng Cộng sản Trung Quốc ôh. Kiăng tơlơi hmâo đa đảng đa nguyên. Anŭn yơh Trung Quốc lĕ luật Trung Quốc lĕ ahan pap ñu, luật tơlơi Liên Hợp Quốc lĕ ñu mềm dẻo, bất cứ lŏn čar hlơi. Kơ tơlơi ñu kah ƀu thâo hluh kơ vấn đề nhân quyền. Lŏn čar hlơi tŭ lông lay tơ mŭt mă kơ Đảng Cộng sản. Ñu či tui đuaĭ. Tơdah ñu tui đuaĭ lĕ ƀu hmư̆ ôh. Mơ̆ng anŭn ñu hmâo chiến lược mơkŏn. Yua anŭn arăng lu mơnuih ta thắc mắc hiư̆m pă Liên Hợp Quốc nao hưt tŭ mă Hoa Kỳ ƀu thâo phô mưh, tŭ tui gưt, tŭ hmư̆ kơ Đảng Cộng sản Việt Nam ƀu djơ̆. Ñu chiến lược kơ Mi lĕ, ñu nao mơ̆ng tơlơi mềm dẻo. Abih bang yua ñu đàn anh của thế giới. Ñu lăng ƀu hmâo phân biệt bất cứ pô hlơi ôh. Ƀu djơ̆ ñu khăp pô anai lui pô adih, khăp pô adih, ñu khăp abih bang. Samơ̆ ñu khăp abih bang, ñu mơ̆ sa čô soh ñu pơnĕ pơjing tơm mơ̆. Tơdah ñu pơdah grăp hrơi. Yuan pia nhắc nhở anŭn. Ñu ƀu hmư̆ ôh, ñu či hmâo biện pháp kŏn. Ñu yua hăng nong ih nao. Ƀu hmâo phara lĕ mơ̆ Việt Nam anai. Tơm thun leh. Biă vấn đề nhân quyền, vấn đề nhân quyền. Yua hơget ñu arăng ƀâo ñu dŏ ƀơi anai Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc lĕ. Arăng kiăng mă ñu yơh, tui tơbiă đuaĭ hĭ mơ̆n. Tơdah ñu ƀu hmư̆ ôh, tơl mơ̆ng anai pơnăp hiư̆m mă ta ƀuh. Anŭn mơi brơi hmư̆ lăng dơ̆ng kơ tơlơi yơh lĕ anai. Gần như là một hình thức răn đe. Lúc đó ông kêu gọi là thuế quan là tất cả các nước cái đoàn kết với lại Trung Cộng để cô lập Hoa Kỳ. Nhưng mà lúc đó Tập Cận Bình nao ƀơi Trung Quốc, Tập Cận Bình nao ƀơi Việt Nam, kiăng cô lập hĭ Hoa Kỳ. Mã Lai, Campuchia hầu như họ không có nghe. Và bằng chứng bây giờ chúng ta thấy cái vừa rồi đó mà gặp mặt tại Busan, Hàn Quốc, người ta thấy Tập Cận Bình xuất hiện với một cái dáng vẻ rất là, gọi là, lạ lẫm, không còn tự tin, cặp mắt thì láo liên, và những người xung quanh ông có vẻ sợ hãi, có cái điều gì đó. Thậm chí nhá, có nguồn tin nói rằng đó là Tập Cận Bình giả. Thì điều này người ta đưa ra thôi. Nhưng mà cái chuyện mà nhân vật thay thế, chuyện bình thường trong xã hội. Chẳng hạn Saddam Hussein sau khi mà lật đổ rồi á, người ta tuyên bố có sáu người thay thế cho Saddam Hussein. Ngay Putin bây giờ cũng có một vài người thay thế cho Putin. Thì cái chuyện người ta nói rằng Tập Cận Bình giả, việc đó chúng ta chưa rõ. Nhưng mà điều đó có thể. Nhưng mà nói gì thì nói, ngày nay là Tập Cận Bình đã suy yếu. Cho nên Việt Nam có thể như vậy. Bây giờ mình nói về vấn đề hiệp định Việt Nam. Từ khi mà Tô Lâm lên đó, thì ông ta có những hành động gọi là tiếm quyền. Ví dụ, trong Tổng Bí thư chỉ là một người đại diện cho một đảng mà thôi. Nó không phải đại diện cho một quốc gia. Cái vị trí đó phải là chủ tịch nước. Nhưng mà muốn là đi ra nước ngoài thì chính ông Tổng Bí thư là cái người phải nói đoạt cái quyền đó, người ta kêu là tiếm quyền. Ví dụ như nói chuyện với Tổng thống Donald Trump về vấn đề thuế quan, thì ông đã vượt quyền ông chủ tịch nước rồi. Hay là ông qua bên Pháp, ông ký cái văn bản là đối tác chiến lược toàn diện, hay là qua Anh, qua Mã Lai, thì rõ ràng đó là tiếm quyền, nhưng mà chúng ta hiểu rõ ràng. Vì sao lại Tô Lâm lại làm được điều đó? Rõ ràng chúng ta thấy nội tình của Việt Nam. Yua anŭn ta ƀuh yua hơget lĕ Tô Lâm ñu tui ĕp kơ tơlơi mŭt ră anai, yua ñu thâo ră anai tui ta lăng Tập Cận Bình suy yếu kơ bruă Hoa Kỳ kơ tơlơi jưh dram gơnam kơ ñu. Anŭn tơdah Việt Nam ñu ƀu thâo plih ôh mơ̆ng anai pơ anăp. Laih dơ̆ng hiư̆m ƀơi ta ƀuh. Tô Lâm lĕ ƀu djơ̆ ñu prŏng kơ abih bang ôh, Tô Lâm ñu či kơ bảo vệ đảng, ƀu djơ̆ ñu bảo vệ đất nước ôh. Bảo vệ đất nước, chính người dân mới bảo vệ đất nước được. Còn đảng là chỉ bảo vệ chính quyền, bảo vệ kơ ñu yua trong nội bộ đảng thôi. Anŭn mơ̆ng anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hăng tơlơi brơi ta thâo klă kơ tơlơi anai. Ta lĕ Tô Lâm ñu prŏng abih bang, Tô Lâm ñu prŏng prŏng nội bộ đảng kơ ñu đuč. Pơ kiă kriê ană ƀôn sang. Kiă kriê lŏn čar ană ƀôn sang. Laih dơ̆ng ƀing tơpul mă bruă ană ƀôn sang. Tơlơi ană ƀôn sang, hơnai, anŭn ta ƀuh laih. Tui mơ̆ng ñu tơlơi hiăp hiư̆m pă. Ta ƀuh. Người dân, anai yơh, tơlơi quản lý abih bang lŏn ala. Yua mă đảng quản lý. Hmâo. Anŭn tơlơi jưh tơlơi yet lĕ bơni abih bang met wa ƀôn sang khăp ing hmâo mơnit mông dơ̆ng mơi pơdah đĭ kơ tơlơi yet lĕ krăp rơmông. Bơni ta ƀă lŏn ala.